Hpa majaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw jan noi si hkam ra ai rai ta? Yesu Hkristu gaw wudang kaw n re ai sha n mai ai i? Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Hello, yawng hpe Merry Christmas ngu na ndai shara kaw na shakram ai re. Karai Kasang a chyeju kata hta e anhte ya dai ni kalang bai, rau sha mungga hpe hkam la na matu ahkying aten jaw ya ai Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai gaw dai ni gaw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta e n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, dagam dala kaw nna shalawt ai Karai ngu ai ga baw hta, anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni Christmas aten nga yang anhte yawng chye ngu chyaru re Madu Yesu Hkristu, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu mungkan ga de yu sa wa ai aten nhtoi ladaw rai nga ai, nga na anhte yawng hkam la sai hte maren, anhte mungkan masha ni hpe, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la ai Karai Kasang gaw, anhte hpe e dagam dala kaw na mung hkye la sai re, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mi wa ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte kaw n nga ai dagam dala, dai ni Yesu a majaw yawng mahkra gaw hkoi sai re. Dai ni anhte gaw hpa dagam dala mung n nga sai, ngu hpe shawng nnan tsun yu ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu hpe e hkye hkrang na matu na gara wa hkap la kamsham ai rai yang, dai Madu kaw na chyeju yawng mahkra anhte lu la sai re. Dagam dala kaw na mung dai Madu gaw anhte hpe shalawt ya sai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw la nna mungkan ga de du sa wa ai, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu du sa wa ai. Hpa majaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw jan noi si hkam ra ai rai ta? Yesu Hkristu gaw wudang kaw n re ai sha n mai ai i? Yaw shada lam kaba nga ai. Ndai gaw mungga hta anhte rau sha n-gun chyawm la na matu re ai, Chyum laika hpe hti mayu ai. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 13 hta ning nga tsun ai. Hpun hta e jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Madu Yesu Hkristu gaw si hkam ai ngu shaloi, hpa majaw wudang ntsa kaw jan noi si hkam ra ai ta? Si hkam na hpe e, dai hku sha si hkam mat yang n mai i? Hpa majaw wudang ntsa kaw jan noi si hkam ra ai, ngu ai gaw, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da sai, anhte hpe dagam dala kaw na shalawt na matu re ai. Wudang ntsa kaw jan noi hkrup ai ni gaw dagam dala hkrum ai wa, dai ni hpun hta jen da ai hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai. Yesu gaw hpa dagam dala mung hkrum kring ai wa n re, rai timung, anhte a marang hta Hkristu gaw dai dagam dala hpe shi hkam ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw dagam dala hkrum ya ai majaw, wudang ntsa kaw dagam dala hte seng ai lam yawng mahkra hpe shi gun la kau ya sai majaw, dai ni anhte kaw dagam dala hte seng ai lam hpa n nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw jan noi si hkam ai ngu ai kaman la n re ai, nang ngai dagam dala kaw na lawt na matu re. Dai majaw mungga gaw tsun ai gaw, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Dagam dala yawng kaw na anhte hpe Yesu gaw hkrang shaw la sai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw la ai, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu du sa wa ai, dai Madu Yesu Hkristu gaw hpa majaw wudang ntsa kaw jan noi si hkam ra ai ta nga yang e, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta kaw mai kaw sha dagam dala kaw na lawt na matu re. Dai aten hta wudang ntsa kaw hpun ntsa kaw jan noi da hkrum ai ni kadai rai timung, dagam dala hkrum kring ai wa ni, dai majaw dagam dala hpe wudang kaw shaprai ya ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a dagam dala yawng mahkra hpe wudang kaw yawng shangut kau sai. Anhte hkrum ra na dagam dala kaw mai kaw sha yawng mahkra wudang kaw Yesu Hkristu gaw yawng shangut kau ya sai re. Dai majaw rai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mi, nang hte ngai gaw hpa dagam dala mung n nga sai. Yesu yawng la kau ya sai. Dagam dala mahkra hpe Yesu wudang ntsa kaw shi yawng shangut kau ya sai. Dai majaw anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang hta shara jaw ai, hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw Yesu Hkristu shalawt ya ai chyeju dagam dala kaw na lawt lu ai chyeju nang ngai anhte hkam la lu sai re. Dai majaw anhte kaji kawa ni a dagam dala anhte kaw naw hkra na n tsang ra sai, hpa majaw Yesu gaw anhte a kaw mai kaw sha dagam dala yawng mahkra hpe wudang ntsa kaw yawng shangut kau ya sai, ngu hpe, dai ni ngai hku na kabu gara shiga Christmas mungga hpe jaw mayu re. Dai majaw dai ni ndai mungga hkam la nga ai ni yawng mahkra hte na asak hkrun lam hta, anhte a myit hta e hpa mung gyit hkang da lam, hpa mung n tsen ai lam, n nawn ai lam n nga saga. Anhte a kaji kawa ni shut wa ai majaw, dai ni anhte kaw ndai dagam dala hkrum nga ai ngu ai, anhte a hkam la yin la ai lam ni hpe anhte la kau saga. Ndai lam ni yawng mahkra hpe Yesu shangut kau ya sai, ngu ai hpe nang kam ai rai yang, nang kam ai hte maren, nang hta chyeju hkam la lu na, hpa majaw, mungga kaw tsun da sai, hpun hta jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai. Hpun hta anhte hkrum ra na dagam dala yawng mahkra hpe Yesu gaw shi hkam kau ya sai. Dai majaw, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa sai. Hpun hta jen da hkrum ai ni yawng gaw na dagam dala hkrum gring ai ni re. Dai dagam dala hkrum ai gaw nang hte ngai dagam dala hkrum gring ai ni re. Rai timung, nang hte nye a malai Hkristu gaw dagam dala hkrum ai wa tai sai. Dai majaw anhte a malai shi dagam dala yawng hkam la kau ya sai. Dai majaw dai ni anhte gaw dai Yesu a majaw jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hkrang shaw la ai hkrum sai re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta dagam dala kaw na lawt sai ngu ai Karai Kasang a mungga, dai ni nang sa na sai hte maren, nang hkam la lu sai hte maren, ndai Karai Kasang a mungga hpe nang kaja wa kam ai rai yang, nang na asak hkrun lam gaw, kaw mai kaw sha dagam dala hpa mung hpa mung n nga sai. Yawng mahkra Yesu shi gun la kau ya sai. Yesu anhte hpe jaw ai gaw dagam dala n re ai, shaman chyeju hpe jaw sai re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw na a myit hta lai wa sai aten na, o, hpa n nga sai, hkum myit taw sanu. Anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang hta dagam dala yawng hpe la kau ya nna, shaman chyeju hpe jaw sai re. Dai hpe nang kam ai nga jang, na a makam masham hte maren nang kam ai hte maren hkam la lu na, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying aten hta, machyi makaw hkrum ai ni, mai mayu ai ni shi kaw sa wa ai. Yesu gaw langai sha san ai, nang ngai dang di lu ai ngu hpe kam ai i? Kam ai nga yang, kam ai hte maren, dai makam masham gaw nang hpe hkye la sai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, shinggyim hkumhkrang dagraw la na yu sa wa ai, mungkan masha yawng hpe hkye la na matu du sa wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, nang ngai na dagam dala yawng mahkra hpe shi la kau ya sai. Shi gun kau ya sai, nang ngai gaw kaw mai kaw sha dagam dala de seng ai, hpa mung hpa mung sep kawp n nga sai. N nga sai ngu ai Karai Kasang a mungga hpe nang kam ai rai yang, nang gaw dagam dala kaw na lawt sai. Kaw mai kaw sha dagam dala nang gaw hpa mung n nga sai. Kaw mai kaw sha dagam dala a malai, nang gaw ngai gaw Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju hkam la lu sai re, ngu hpe e, mungga hte n-gun jaw ai hkam la lu sai yawng hkra hte ntsa, Karai Kasang matut na shaman let, dai ni ndai ahkying aten hta yawng mahkra hte gaw, kabu gara hte dai Madu a chyeju hpe hkam la let, lai di lu ai ni rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.